of the abundance of rain. El título de hoy es el sonido de la abundancia de la The lluvia. sound of the abundance of rain. El sonido de la abundancia de la lluvia. If you can open up your Bibles to 1 Kings chapter 18, Si pueden abrir sus Biblias en Primera de Reyes, capítulo 18, verses 41 to 45. versículos 41 al 45. And I'm going to read all of them. Y voy a leer todos. I was going back and forth, just one verse, no, maybe, but yeah, we need to hear the word. Entonces ella iba a leer como un versículo y después, pero vamos a leer todo. And we're going to read all of it. Y vamos a leer todo. Amen. Verse Amén. 41. Versículo. Now Elijah said to Ahab, "Go up, eat and drink, for there is the sound of a roar of a heavy shower." In the King James Version it says, "For there is a sound of the abundance of rain." Entonces, en Primera de Reyes 18, versículo 41 dice: Y Elías dijo a Acab: Sube, come y bebe, porque se oye el estruendo de mucha lluvia. En la Reina Valera dice: porque una lluvia grande se oye. King James Version again, "For there is a sound of the abundance of rain." Reina Valera dice: porque una lluvia grande se oye. Verse 42, so Ahab went up to eat and drink, but Elijah went to the top of Carmel, and he bent down up to the earth and put his face between his knees. Versículo 42 lee: Acab subió a comer y a beber, pero Elías subió a la cumbre del Carmelo y allí se agachó en tierra y puso sus rostros entre las rodillas. And he said to his servant, "Go up now, look towards the sea." So he went up and looked, but he said, "There is nothing." Entonces, y dijo a su criado: Sube ahora y mira hacia el mar. Y él subió, miró y dijo: No hay nada. Y Elías le dijo, Y Elías le dijo: 7 veces vuelve a mirar. I guess I didn't finish reading that either. Yet Elijah said, "Go back 7 times." Verse 44, and when he returned the 7th time, he said, "Behold, a cloud as small as a person's hand is coming up from the sea." And Elijah said, "Go up and say to Ahab, harness your chariot horses and go down so that the heavy shower does not stop you." Y sucedió que a la 7ª vez él dijo: He aquí una nube tan pequeña como la mano de un hombre sube del mar, y dijo: Sube y di a Acab: prepara tu carro y desciende para que la fuerte lluvia no te detenga. Verse 45, meanwhile the sky became dark with clouds and wind came and there was a heavy shower, King James Version, and there was great rain. Y sucedió que al poco tiempo el cielo se oscureció con nubes y viento y hubo gran lluvia. Hubo gran lluvia. Again, you may take a seat. Pueden tomar asiento. In today's message, En el mensaje de hoy, I want to focus on how Elijah told Ahab to go up and eat. yo me quiero enfocar como Elías le dijo a Acab que fuera y comiera. He said, "Go up and eat and drink." Él dijo, ve, sube y bebe y come. Because there's a sound of the abundance of rain. Porque hay un sonido de una gran lluvia. Notice that while King Ahab went to Elijah, Y nota que cuando el rey Acab notice that while King Ahab went to rest, y nota que cuando el rey Acab fue a descansar, Elijah went to pray. Elías fue a orar. The servant didn't hear a thing. El siervo no escuchó nada. He didn't see anything. Él no vio nada. He didn't feel anything. Él no sintió nada. Focus on the senses. Enfócate en los sentidos. He didn't hear anything, he didn't see anything, he didn't feel anything. Él no vio nada, él no sintió nada, él no escuchó nada. He had to go up towards the sea. Él tuvo que ir arriba hacia el mar. And we can make a little side note that the sea is like going up towards the word. Entonces vamos a poner como un paréntesis y vamos a poner que el mar es como caminar hacia la And palabra. yet he saw nothing. Y aún así él vio nada. He heard nothing and he felt nothing. Él escuchó nada y no sintió nada. He did that more than once. Él hizo eso más de una He vez. did that more than twice. Él lo hizo más que una vez, He que had 2 to do it veces. 7 times. Él lo tuvo que hacer 7 veces. He had to look and look again. Él tuvo que ver y mirar otra vez. I know a lot of times we're tired of looking Y sé que muchas veces estamos cansados de ver and praying and waiting. y orar y esperar. And then God tells us to look again. Y Dios nos dice: mira otra And vez. look again. Y mira otra And you're vez. tired by the second or the third time. Y estás cansado de la segunda o la tercera vez. There may be times that it's even more than 7 times.
times. Y hay algunas veces que es aún más que 7 veces. But he tells you to look again. Y Él te dice, pero mira otra vez. And I don't know how many times the Lord has said a word over your life. Y yo no sé cuántas veces el Señor ha declarado una palabra por encima de tu vida. I don't know what God's been promising you. Y yo no sé lo que Dios te ha estado prometiendo. But I pray that you hold on. Pero yo oro que tú te aguantes. I pray that your faith remains. Yo oro que tu fe se mantenga. I pray that your spiritual ears are open. Yo oro que tus oídos espirituales estén abiertos. I pray that you hear the abundance of rain Yo oro que tú puedas escuchar la gran lluvia without seeing a thing, sin ver nada, without feeling a thing. sin sentir nada. Just hear it, Simplemente escúchala. that the rain is coming. Que la lluvia viene. Can you hear the rain? Tú puedes escuchar la lluvia. Can you hear the rain? Tú puedes escuchar la lluvia. Last week, we were recommissioned. La semana pasada fuimos recomisionados. Some of us don't like rainy days at all. Algunos de nosotros no nos gustan los días lluviosos para nada. And probably very few of us love rainy Y days. probablemente muchos de nosotros, pocos de nosotros les gustan los días lluviosos. But by the end of this message, Pero al final de este mensaje, you're going to want it to rain. tú vas a querer que llueva. By the end of this Al message, final de este mensaje, you should be able to hear better. tú vas a poder escuchar aún mejor. In the forward of a book that I'm reading now, En el prefacio de un libro que estoy leyendo, Chuck Pierce wrote this. Chuck Pierce escribió esto. I'm calling you from beyond. Te estoy llamando desde el más allá. Can you hear it? Puedes escucharlo. I am calling you forth. Te estoy llamando hacia adelante. I am causing you to be raised up. I am calling even the dry bones to come together this season. Te estoy llamando para que te levantes y que los huesos secos se junten en esta temporada. Can you hear it? Puedes escucharlo. Hear the dry bones coming together. Escucha los huesos secos reuniéndose In otra the vez. past, I told you to look and look again. En el pasado te he dicho que mires y mires otra But in vez. this season, I'm telling you to look again, and look beyond. Y en esta temporada te estoy diciendo, mira otra vez y mira hacia más allá. Look again and look beyond. Mira otra vez y mira más allá. Because there is fullness and promise beyond. Porque hay llenura y promesas más allá. Can you hear the rain? Puedes escuchar la lluvia. Beyond is the clustering. Más allá Está la agrupación. está la agrupación That I am sending. que estoy enviando. Beyond is the positioning. Más allá es el posicionamiento. Beyond is the alignment. Más allá es la alineación. Beyond is the release. Más allá es soltarte. So remember, Y otra vez recuerda. look and look again. Mira y mira otra vez. And look beyond. Y mira hacia más I don't allá. know if you can hear the rain. No sé si tú puedes escuchar la lluvia. Go beyond the natural into the supernatural. Ve más allá que de lo natural a lo sobrenatural. And Chuck Pierce ended saying, Y Chuck Pierce terminó diciendo, I will begin to make a whole new picture voy a empezar a hacer una imagen completa from the past to the present and to the future. del pasado hasta el presente y el futuro. The Lord told him to tell us through the book El Señor le dijo que nos dijera a nosotros a través del libro that God's going to begin to make a whole picture que Dios va a empezar a hacer una foto from the completa past to the present and to the future. desde el pasado, presente al futuro. God is calling us from beyond, Dios nos está llamando desde el más allá, from beyond the natural into the supernatural. de más allá de lo natural hacia lo sobrenatural. Hear what the Lord is saying Escucha lo que el Señor te está and diciendo just look again. y mira otra vez. Hear what the Lord is saying Escucha lo que el Señor te está and diciendo position yourself at His feet y for more. posiciónate a sus pies para más. Position yourself at His feet for more. Posiciónate a los pies de Él para más. Again, hear what the Lord is saying Escucha lo que el Señor está diciendo and let the dry bones raise up and come together this season. y deja que los huesos secos se levanten y se pongan juntos esta temporada. Some of you have been hearing it and seeing it, Algunos de ustedes están escuchándolo y viéndolo and you haven't been able to speak it. y no has podido declararlo. But I declare that the picture is made whole in the name of Jesus. Pero yo declaro que la imagen está siendo completada en el nombre de Can you Jesús. hear the rain? Puedes escuchar la lluvia. It's the sound of the abundance of rain. Es el sonido de una abundancia de lluvia. On my phone, En mi teléfono I have a setting on the weather app. yo tengo
algo puesto en la aplicación del that clima lets me know if there's expected rain coming my way. que me deja saber si hay una lluvia que viene. So what is it that you do when the app tells you that it's going to rain? ¿Y qué tú haces cuando la aplicación te dice que va a llover? Well, many of us try to travel with an umbrella Algunos de nosotros tratan de viajar con una sombrilla and not get caught in the rain and get soaked. y no entrar en la lluvia y mojarte. All day on Friday, it was 30% chance of rain Todo el viernes era como 30% de que iba a llover, where I was living. donde where yo I estaba live. viviendo, Where I do live, right? donde ella And vive. usually to me that means no rain at all. It's just 30%. Y usualmente para mí eso es como no va a llover, solamente And 30%. depending on the wind, the clouds might just move Y away, right? dependiendo del viento, las nubes tal vez se mueven. But just in case, I took my umbrella Pero por si acaso, tomé mi paraguas when I was coming into the city, mientras yo entraba a la ciudad. and lo and behold, Y dicho y hecho, the floodgates of heaven opened up. las compuertas del cielo se abrieron. Literally 5 minutes after I left my house. Literalmente 5 minutos después que me fui de la With the casa. smallest umbrella in the world. Con el paraguas más pequeño del mundo. But I can't complain, I did receive the notification. Pero no me puedo quejar porque sí en verdad recibí la notificación. Today I want you to look at your notification. Entonces hoy yo quiero que tú veas a tus And you notificaciones. gotta read what it says. Y tienes que leer lo que dice. The Lord is telling you to look again. El Señor te está diciendo, mira otra vez. The Lord is telling you to look again and hear the sound of the abundance of rain. El Señor te está diciendo, mira otra vez y escucha el sonido de la abundancia de I don't know lluvia. if you can hear the sound of the abundance of rain. Yo no sé si puedes escuchar el sonido de la abundancia de la lluvia. Yesterday, Ayer, as I was prepping, ayer yo me estaba preparando and I received the notification again that there was expected rain coming. y yo recibí la notificación otra vez de que había expectativa de lluvia. So I look out the window, Entonces yo miro hacia la ventana and even though it started getting cloudy, y aunque se puso un poquito nublado, I wouldn't believe it until I saw it. yo no lo iba a creer hasta que lo viera. So our kitchen window was open, Nuestra ventana de la cocina estaba abierta and it faces an alley. y como que hay un pasillo que da frente a un pasillo. I started hearing rain, Yo empecé a escuchar la but lluvia, I didn't see the rain pero yo no pude ver la lluvia because it's an alley. porque hay un pasillo. So I said, whatever, I don't know what that noise is. Entonces yo dije lo que sea, yo no sé lo que es ese sonido. I wouldn't believe it until I saw it, Yo no lo hubiese creído hasta que yo lo vi, even though I heard it. aunque yo lo escuché. So I walked over to our living room Entonces yo caminé hacia nuestra sala, where we have this like 5 to 6 foot wide bay window. donde tenemos una gran ventana. Yes, and I yes, una gran ventana. And when I looked out the window, Y aunque yo miré fuera para la ventana, and then when I saw the pouring rain, y cuando yo pude ver la lluvia, I finally believed it yo finalmente creí, because I saw the rain. porque yo vi la lluvia. I heard it and then I saw it. Yo lo escuché y después la vi. Let's go back to the text. Vamos otra vez de vuelta al texto. Elijah told his servant to go up Elías le dijo a su siervo que subiera, because there's a sound of abundance of rain. porque hay un sonido de la abundancia de lluvia. He hadn't seen not one cloud. Él no había visto ni una nube. He hadn't felt the humidity. Él no había sentido la humedad. He only heard something in the spirit. Él simplemente escuchó algo en el He espíritu. believed something in the spirit. Él creyó algo en el He espíritu. prayed for it to manifest. Él oró para que sea manifestado. He was in a position to birth the manifestation of what he heard in the spirit. Él estaba en una posición de dar a luz la manifestación que él escuchó en el espíritu. Are you in position ¿Estás tú en posición to give birth to what the Lord is telling you? para darle a luz a lo que la palabra que Dios te está diciendo? The passage of the scripture reveals that Elijah's servant, El pasaje de la escritura revela que el servidor de Elías, he was instructed to go see something in the natural él fue instruido para que vaya a subir a ver algo en lo natural, of what Elijah saw and heard in the spirit while in prayer. a lo que Elías había visto en el espíritu mientras él estaba en oración. Some of you may say the same thing like Elijah Algunos de ustedes tal vez digan lo mismo que Elías, because you've been in position and you've been praying porque tú has estado en posición y has estado orando. and you say the same thing. Y tú dices lo mismo. I hear the sound of the abundance of rain. Y tú dices lo mismo. Yo escucho el sonido de la abundancia de Can you lluvia. hear it? ¿Tú lo puedes escuchar? I hear the sound of the abundance of rain. Yo escucho el sonido de la abundancia de lluvia. Can you hear it? ¿Tú lo puedes escuchar? That means that our ears have picked up a signal in the airwaves Eso significa que
que nuestros oídos han obtenido una señal en nuestro oído. You picked up a sound. Tú buscaste una señal. It's a vibration. Es una vibración. Which means that your ears have picked up that vibration. Lo que significa que tus oídos han cogido esa vibración. And you know that something is coming. Y tú sabes que algo va a llegar. Because you hear it. Porque tú lo I escuchas. don't know what God's been telling you in the spirit. Yo no sé lo que Dios te está diciendo en el espíritu. But open up your ears. Pero abre tus oídos And hear what God is telling you in the spirit. y escucha lo que Dios te está diciendo Just en el like when I was in espíritu. my apartment and I couldn't see the rain. Así como yo estaba en mi apartamento y yo no podía ver la lluvia. I couldn't touch the rain. Yo no podía tocar la lluvia And I couldn't feel it. y yo no podía sentirla. You can't see it either. Tú tampoco lo puedes ver. You can't touch it either. Tú tampoco lo puedes tocar. And you don't feel it either. Y tú tampoco lo puedes sentir. But just know that the rain is on the way. Pero simplemente sabe que la lluvia va en camino. Because you've heard something in the spirit realm. Porque tú escuchaste algo en el mundo espiritual. And I pray that with each raindrop Y yo oro que con cada gota de lluvia and with each vibration, y con cada vibración that there's a clear image. que haya una imagen clara. I pray that there's a clear image of where God is taking you, Que haya una imagen clara donde Dios te va a llevar. a clear image of where God is leading you to, En una imagen clara de donde Dios te está guiando. and a clear image of what God is doing in your life. Y una imagen clara de lo que Dios está haciendo en tu vida. How is it that I know the rain is coming? ¿Cómo es que yo sé que la lluvia va a venir? How is it that you know the rain is coming? ¿Cómo es que tú sabes que la lluvia va a venir? I want you to realize that just because I didn't see the rain, Yo quiero que tú te des cuenta de que simplemente porque yo no vi la lluvia, when I saw the clouds far away, cuando yo vi la lluvia, las nubes lejos, it doesn't mean that it wasn't raining in another place. eso no significa que no estaba lloviendo en otro lugar. Know that when I heard the rain Date cuenta que cuando yo escuché la lluvia and I didn't see it, y yo no la vi, it was there. estaba ahí. We need to learn to open up our supernatural ears Tenemos que aprender a abrir nuestros oídos sobrenaturales and hear the rain before we see it. y escuchar la lluvia antes de que la podamos We ver. need to hear the blessings before they Tenemos que manifest. escuchar las bendiciones antes de que sean I don't know manifestadas. if you can hear it. Yo no sé si tú puedes escucharlo. Hear the blessings before they manifest. Mira, escucha las bendiciones antes de que sean It's the manifestadas. sound of the abundance of rain. Es el sonido de la abundancia de lluvia. Hear the healing before you feel it. Escucha la sanidad antes de que la puedas sentir. I don't know if you can hear it. Yo no sé si tú la puedes escuchar. It's the sound of the abundance of rain. Es el sonido de la abundancia de lluvia. Hear the financial breakthrough before your need is met. Escucha el quebrantamiento financiero antes de que tu necesidad sea curada. I ask you one more time, can you hear it? Te pregunto una vez más, ¿lo puedes escuchar? It's the sound of the abundance of rain. Es el sonido de la abundancia de lluvia. You know it's coming. Tú sabes que viene. You know that the rain is coming Tú sabes que la lluvia viene because it gets louder all the time. porque se pone aún más alto. The closer it gets, the louder it gets. Lo más cerca que que está, lo más alto que se escucha. And to our New Yorkers, Y para nuestros neoyorquinos, you know that the train is coming yo sé que tú sabes que el tren viene when you feel the vibrations before it arrives. cuando tú sientes las vibraciones antes de que llegue. You feel it coming. Tú lo sientes venir. When you feel the rain is coming, sometimes it gets uncomfortable. Y cuando tú escuchas que la lluvia viene, algunas veces te pones incómodo. You may not like the way it smells. A ti tal vez no te gusta cómo huele. And I found out Y yo me di cuenta. that it's because when you breathe in the scent of the air, Y es que cuando tú hueles la esencia del aire, you smell the waste that the plants release in the tú atmosphere. hueles el gas, el desperdicio que las plantas dejan. And it creates a compost-like odor. Y se pone como un olor como de compuestos. That's why you might not like the way it smells. Y tal vez es por eso que no te gusta como huele. You may not like the humidity Tal vez no te gusta la humedad because it causes your hair to get all frizzy. porque te pone el cabello rizado. Whether it's straight or curly, it doesn't matter what you got in your hair, it's going to get frizzy. Ya sea que esté como lacio o rizado, se te va a poner un poco más You rizado. may not like the way that it feels, Tal vez no te gusta cómo se siente, but as you feel the vibrations of the rain coming, pero así según tú sientes las vibraciones de la lluvia que viene, get ready to position yourself. alízate para reposicionarte. Can you hear the sound of the abundance of rain? Puedes tú escuchar el sonido de la abundancia de lluvia. Elijah said, I hear the sound of the abundance of rain. Elías dijo, yo escucho el sonido de la abundancia de lluvia. And Elijah spoke those words Y Elías habló esas palabras in a place and a time where there
had not been one drop of water from the sky. En un lugar y en un tiempo donde no habían escuchado una gota de lluvia desde los cielos. There was not even dew on the ground. No había ni siquiera como humedad en el piso. For years. Por años. So what I mean, Entonces lo que yo quiero decir, when rain is coming, cuando la lluvia viene for that place, para ese it lugar, might have meant life and recovery and restoration. tal vez significaba vida, restauración. It might mean for the same thing for you. Y también significa lo mismo para ti. Life, recovery, restoration. Vida, restauración, recuperación. It meant that the rivers were going to run again. Eso significaba que los ríos iban a correr otra vez. It meant that the fish were going to be caught again. Significaba que los peces iban a ser pescados otra vez. It meant that the crops were going to grow again. Y significaba que iba a haber cosecha. There was going to be joy instead of sorrow. Que iba a haber gozo en vez de tristeza. There was going to be laughter instead of weeping. Iba a haber risas en vez de llanto. So I declare over your lives Entonces yo declaro sobre tu vida that when the rain is coming, que cuando la lluvia venga, that when the rain is here, que cuando la lluvia esté it aquí, makes the dead things rise up que again. hace que las cosas que estén muertas se levanten otra Things vez. will begin to grow again. Las cosas van a empezar a crecer otra vez. Joy and laughter is going to be alive in your home again. El gozo y la risa va a estar vivo en tus casas otra vez. You know that the rain is coming Tú sabes cuando la lluvia viene, because there's usually strong winds. porque hay vientos fuertes. They usually happen right before the rain. Usualmente pasan antes de la lluvia. You feel the wind Tú sientes el viento and you know that the rain is coming. y tú sabes que la lluvia viene. You know there's change in the Tú sabes atmosphere. que hay cambio en la The atmósfera. rain is coming. La lluvia viene. Restoration is coming. La restauración viene. Healing is coming. La sanidad I don't know how many viene. of you can say amen to that. No sé cuántos de ustedes pueden decir amén a eso. One more time, restoration is coming. Una vez más, la restauración viene. Healing is coming. La sanidad viene. Peace in your home is La coming. paz en tus casas viene. And joy in your home is Y el coming. gozo en tus hogares I don't know viene. if you can hear the sound of the abundance of rain. No sé si tú puedes escuchar el sonido de la abundancia de lluvia. You may say, Tal vez te dices, I don't see any evidence of this. yo no veo ninguna evidencia de I esto. don't see any sign of rain coming. Yo no veo ninguna señal de la que la lluvia viene, But you hear it. pero tú lo escuchas. You hear it. Tú lo escuchas. Just like right here in the natural, there's something playing in the background. Así como en lo natural aquí hay algo que está sonando. You hear the rain. Tú escuchas la You don't lluvia. see the rain, Tú no ves la but you lluvia, hear the pero rain. tú escuchas la lluvia. There's something coming, Hay algo que viene and it's on the way. y está en camino. It's on the way. Está en camino. One more time, it's on the way. Una vez más, está en camino. Tell your neighbor, it's on the way. Dile a tu vecino, está en camino. Help is on the way. La ayuda está en camino. The answer is on the way. La respuesta está en camino. The breakthrough is on the El way. quebrantamiento está en camino. We see that the servant obeyed, Y vemos que el servidor obedeció. and every time he went up, Y cada vez que él subió, he saw nothing. él vio nada. On the seventh time going up, En la séptima vez que él subió, he finally saw él something. finalmente vio algo. It was something small. Fue algo como pequeño. It was small, Fue bien pequeño. but it was something. Pero fue algo. Something is on the way. Algo viene en camino. But I believe Pero yo creo that there are people here que hay personas aquí that are dreaming. que están soñando, There are people here that are believing, hay personas aquí que están creyendo, but you don't see anything. pero no ves nada. But can you hear something? Pero tú puedes escuchar algo. I ask you one more time, can you hear Te something? pregunto una vez más, ¿puedes escuchar Even algo? though you don't see it, Aunque no lo veas, you're still believing and dreaming. aún estás creyendo y soñando. It's the sound of the abundance of rain. Es el sonido de la abundancia de lluvia. And just know Y simplemente that if sepa you're consistent, que si eres consistente, if you're persistent, si eres persistente and if you're determined y si estás determinado to obey him, a obedecerle, even though you don't see anything, aunque tú no puedas ver nada, and especially when you don't see y anything, especialmente cuando tú no ves then nada, the rain is coming. entonces la lluvia viene. It's on the way. Está en camino. Amen. Amén. Pastor Terry Sisney says, El pastor Terry Sisney dijo, there's just something powerful about knowing that it's on the way. hay algo simplemente poderoso de simplemente saber que está en camino. And I'm going to add this on the side. I know when I order something on like Uber Eats or whatever, Y yo voy a hacer como un paréntesis. Yo sé que cuando yo ordeno algo como I en am Uber on Eats, that app. yo
Yo estoy en la And aplicación. I don't want to know they're prepping it. Y yo no quiero saber que lo están preparando. I want to know it's on the way. Yo quiero saber que está en camino. And like if the car is like still in the restaurant, Y yo, si el carro todavía está en el restaurante, they're lying to me. It's not on the way. ellos están mintiendo, no está en I camino. want to see the little car moving towards my house. Yo quiero ver el carro moviéndose hacia mi casa And it's on the way. y está en Like camino. that's on the way. Eso es en camino. That's real. Eso es real. So if God's showing you a cloud that is really, really far, Si Dios te está enseñando una nube que está como muy lejos, just know that it's on the way. simplemente sepa que está en camino. The stronger the winds are, Lo más fuerte que escuches el that viento, you may not like. que tal vez no te You gusta. don't like how it pushes you side to No side. te gusta cómo te empuja de lado a lado. You don't like that you're uncertain if the cloud is coming my way or not. No te gusta que estás como en incertidumbre You si don't la know- nube viene o You no. don't know if you should be carrying an umbrella or not. No sabes si tienes que tener un paraguas o no. But he's telling you that it's on the way. Pero Él te está diciendo, Él viene en camino. And going back to what Pastor Terry said, Y yendo otra vez a lo que Pastor Terry there's something dijo, powerful about knowing that something is on the way. es algo poderoso de saber que algo está en camino. It puts like a fire in your belly. Pone como un fuego en tu barriga. It puts a fight in your spirit. Pone una pelea en el espíritu. It gives you this strength to hold on. Te da como las fuerzas de aguantar. And I don't know who I'm talking Y to, yo no sé a quién yo le estoy hablando. but you've prayed Pero tú has orado and you fasted and you y cried tú ayunaste y lloraste. and you've confessed the word. Y tú confesaste la palabra. And from every natural evidence around you, Y de cada evidencia natural alrededor de ti, nothing has changed. nada ha cambiado. It stays the same. Está igual. And probably for some of you it's gotten worse. Y tal vez para muchos de ustedes se ha puesto aún peor. But remember that the sound is the sign. Pero recuerda que el sonido es la señal. There was a sound Había un sonido that only Elijah heard. que simplemente Elías And escuchó. maybe only you're hearing it in your family right now. Y tal vez tú no estás escuchando en tu familia ahora mismo. But there was a sound. Pero había un sonido. And I don't know if you can hear it. Y yo no sé si tú puedes escucharlo. But the sound was an indication Pero el sonido fue una indicación that something is coming. que algo está por venir. Something is coming. Que algo está por venir. Remember that faith comes by hearing and hearing the word of God. Entonces recuerda que la fe viene por escuchar la palabra de Dios. There is a sound. Hay un sonido. The word sound means proclamation. La palabra sonido significa proclamación. It's a decree in the spirit realm. Es declarar en el espíritu. You have to pick up Tienes que tomar what the spirit is telling you lo que el espíritu te está diciendo in the spirit. en el espíritu. Somebody's faith is going to another level. La fe de alguien va a un próximo nivel. Even though some of you might have been struggling, Tal vez algunos de ustedes han estado teniendo un mal tiempo. I declare that today you're getting ready to go into overflow. Yo declaro que hoy ustedes van a estar listos para ir a la sobreabundancia. Because you hear the rain, Porque escuchas la lluvia. you believe that it's coming, Tú crees que va a llegar. and you're in position to give birth to what God is telling Y you. estás en posición a dar a luz a lo que Dios te está diciendo. Amen. Amén. Amen. I hear the sound of the abundance of rain. Yo escucho el sonido de la abundancia de lluvia. What is rain to you? ¿Qué es la lluvia para ti? The rain is God's power visiting your life. La lluvia es el poder de Dios visitando tu vida. In whatever area or areas you're in a drought En in. cualquier área o Áreas. áreas que estás, Drought. en cualquier área o áreas que estás en sequía Or in lack. o que te careces Or wherever you're broken or empty. o donde tú estás quebrantado o vacío. The rain is God taking every single plan. La lluvia es Dios tomando cada plan, He's taking every single plot. cada uno de tus plantaciones. Plot. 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 Okay. Or every scheme or every weapon. Cualquier Whatever the devil's planning against you. cualquier cosa, esquemas que el enemigo está tratando de hacer en contra tuya. Sorry, I guess it was with the whole sentence you would understand what it means. Okay. So the rain is taking every plan or anything that the devil's planning against you. Entonces el enemigo está tomando, la lluvia está quitando cualquier plan que el enemigo tiene en contra tuya Woo! And turning it for your good. y volteándola para tu bien. The rain is just answered prayers. Y la lluvia simplemente es oraciones, respuestas a oraciones. I think they were clapping because you made it through. Sí.
pero pues así lo vamos a dar. Again, the rain is just answered prayers. Y otra vez la lluvia es las respuestas a tus oraciones. I declare that God is going to turn it around. Yo declaro que Dios lo va a voltear. God is going to make it rain. Dios va a hacer que llueva. And I don't know if you can hear Y it. yo no sé si tú puedes escucharlo. You gotta hear it. Tú tienes que You escucharlo. have to position yourself Tú tienes que posicionarte to otra be vez able to receive it para poder recibirla and move on faith. y moviéndote en fe. There is work to be done. Hay trabajo que hacer. We see that Elijah went to pray. Vemos que Elías fue a orar. And again, Pastor Terry said, Y otra vez el pastor Terry dijo, this is within my research. esto está como en mi búsqueda. If things seem to be stagnant around you Sí, hay cosas que están estancadas alrededor de ti and nothing seems to be moving, y nada se ve como que se está you moviendo. better check your prayer time. Tú tienes que revisar tu tiempo de oración. Because for every miracle and every breakthrough, Porque por cada milagro y cada quebrantamiento, somebody has to be praying. alguien tiene que estar orando. I don't know what it is that you need, Yo no sé lo que es que tú necesitas, but you need to pray to get the rain pero tú tienes que orar para poder obtener la lluvia and to get your breakthrough. y para obtener tu quebrantamiento. As I started praying last night, Tan rápido como yo empecé a orar anoche, I heard his voice yo escuché su voz and I took out my phone. y yo saqué mi teléfono. When you hear your voice, there has to be an action. When you hear his voice, there has to be an action. Cuando tú escuchas su voz, tiene que haber una acción. Elijah got himself into the birth position. Entonces Elías se puso en posición para dar a luz. He put his head between his knees Se puso su cabeza entre sus rodillas and he began to labor in prayer y comenzó a dar a luz en oración for whatever he heard in the spirit. por cualquier cosa que él escuchó en el espíritu. Even though his servant saw no evidence of this, Y aunque su sirviente no vio ninguna evidencia de he esto, saw no evidence of an answer to his prayer. él vio ninguna evidencia de las respuestas de sus oraciones. Elijah just keeps on praying. Elías simplemente continúa orando. I don't know who's around you No sé quién está alrededor de ti. that is telling you, I don't know why you stay praying. Que te está diciendo, yo no sé por qué tú continúas orando. I don't see it happening. Yo no veo qué está pasando. I don't see anything. Yo no veo I nada. don't feel anything. Yo no siento nada. And you're somewhat of a lunatic Y tú eres un poquito lunático. that you keep praying to a God Que tú continúas orando a un Dios. that you don't see anything happen. Que tú no puedes ver nada que está But pasando. we see Elijah just keeps on praying. Pero vemos que Elías continúa orando. And he sends his servant back to the Y sea. manda a su sirviente otra vez a sus He asientos. sends his servant back to the sea. Y Al mar. Y manda a su sirviente otra vez al mar. He sends him back to the word. Y lo manda otra vez a la palabra. And while his servant is running, Elijah is Y praying. mientras su sirviente está corriendo, Elías está orando. You just have to keep on praying. Simplemente tienes que continuar orando. When you have a word from God in your spirit, you just have to keep on praying. Cuando tienes una palabra de Dios, simplemente tienes que continuar orando. The last song was saying, when I open up my mouth, miracles start breaking out. La última canción decía, cuando yo abro mi boca, los milagros comienzan a ser You derramados. need to keep on praying. Tienes que continuar orando. The last song says, I have the authority. La última canción dijo, yo tengo la autoridad. Jesus has given it to me. Jesús me la ha dado a mí. So keep on praying. Entonces continúa orando. God is going to do whatever it takes to get it to you. Dios va a hacer cualquier cosa que sea necesario para hacerla llegar a ti. If you don't quit. Si tú no te rindes. So don't quit. Entonces no te rindas. Keep on praying. Continúa orando. If you need to crawl to it, crawl to Si it. tienes que gatear hacia eso, entonces gatea hacia Keep eso. on praying. Continúa orando. Keep on praising. Que continúa alabando. Keep on confessing. Continúa confesando. Keep on tithing. Continúa dando diezmos. Keep on sowing. Continúa sembrando. Keep on singing and dancing. Continúa cantando y bailando y Do danzando. whatever it takes. Haz lo que sea necesario Because the rain is coming. porque la lluvia viene. And I don't know if you can hear Y it, yo no sé si tú puedes escucharlo, but I think the rain is here. pero yo creo que la lluvia está aquí. And I know we've heard this before, Y yo sé que hemos escuchado esto antes. but delay does not mean that there's a denial. Pero un atraso no significa que estás rechazado. Abraham was delayed 25 years, but he wasn't denied. Abraham fue retrasado 25 años, pero no fue rechazado. Joseph was delayed 15 years, but he wasn't denied.
Joseph. Jose. José fue rechazado 15 años, pero no fue rechazado. Lazarus was delayed 4 days, but not denied. Lázaro tardó 4 días, pero no fue rechazado. When you pray, you're putting pressure on the spirit Pero realm. cuando tú oras, estás poniendo presión al mundo espiritual. And you're filling with expectancies those clouds Y estás llenando con expectativa esas nubes that are going to be bringing your blessing. que van a estar trayendo esas bendiciones. Keep on praying, keep on pushing. Continúa orando, continúa empujando. Elijah's servant brings back yet another negative report. El sirviente de Elías otra vez viene con un reporte negativo. And he keeps on praying. Y Elías continúa orando. He says, go back to the sea and look again. Entonces él dice, ve otra vez al mar y mira otra vez. Spend more time in the word. Pasa más tiempo en la palabra. Then come and tell me what you see. Entonces después ven y dime lo que ves. On the 7th time, En la séptima vez, he comes back with the report. él viene otra vez con un reporte. Behold, a cloud as small as a person's hand Date cuenta que una nube del tamaño de la mano de una persona is coming from the sea. está viniendo desde el mar. In other words, there's a little word Entonces, that's coming to me. en otras palabras, hay una pequeña palabra que There's está a llegando word hacia from mí. God that's coming to me. Hay una palabra de Dios que viene hacia There's mí. a word from God that's going to be deposited in my soul. Hay una palabra de Dios que va a ser depositada A en mi specific alma. word for a specific reason, Una palabra específica para una razón for específica. a specific time. Para un tiempo específico. All you need is a word. Simplemente lo que necesitas es una I don't know if you palabra. can hear it. Yo no sé si tú puedes escucharlo. I don't know if you've heard it before Yo no sé si tú lo has escuchado antes. and you've closed the door to it. Y tú cerraste la puerta hacia eso. But all you need is a word. Pero simplemente lo que necesitas es una palabra. Look again and look beyond. Mira otra vez y mira más allá. Can you hear it? Lo puedes escuchar. If you got a word, Si tú tienes una palabra, you can make it through the storm. tú puedes atravesar la tormenta. If you have a word, you can dance in a fiery furnace. Si tú tienes una palabra, tú puedes danzar en un horno caliente. If you got a word, you can sleep like a baby in the den of lions. Si tú tienes una palabra, tú puedes dormir como un bebé en un lugar donde está lleno de leones. If you got a word, Si tú tienes una palabra, you can beat the famine tú puedes derrotar la escasez with a little meal and a little oil. con una pequeña comida y un poco de aceite. And if you got a word, you can walk on water. Y si tú tienes una palabra, tú puedes caminar sobre las There's aguas. something about faith Hay algo acerca de la fe that lets you see the greatness in the little things. que te permite ver la grandeza en las cosas pequeñas. I don't know where your faith is. Yo no sé dónde está tu fe. I don't know where your faith has been. Yo no sé dónde ha estado tu fe. I don't know if you've lost your faith. Yo no sé si tú has perdido tu fe. But open up your eyes. Pero abre tus ojos, Open your ears abre tus oídos in the spirit. en el espíritu. And I pray that you're able to see greatness in the little Y things. yo oro que tú puedas poder ver la grandeza en las pequeñas The cosas. servant saw a little cloud, El sirviente pudo ver una pequeña nube, but Elijah saw something greater pero Elías vio algo aún más grande because he heard it before he saw it. porque lo escuchó antes de que él pueda verlo. So before you see it, Entonces, antes de que tú lo veas, have you heard it? ¿lo has escuchado? Can you hear it? ¿Lo puedes escuchar? I would like for us to learn today Yo quiero que nosotros aprendamos hoy to be able to sense things in the spirit realm. que podamos sentir las cosas en el mundo The espiritual. rain is on the way. La lluvia está en camino. Feel it in the spirit realm. Siéntelo en el mundo The espiritual. rain is on the way. La lluvia está en Hear camino. it in the spirit realm. Escúchala en el mundo espiritual. It's time for the drought to break. Es tiempo de que la sequía se acabe. Let it rain over your finances. Deja que llueva sobre tus Let it finanzas. rain over your health. Deja que llueva sobre tu salud. Let it rain over your family. Deja que llueva sobre tu familia. Tell somebody I can hear it. Dile a alguien, yo lo puedo Tell escuchar. somebody I can hear it. Dile a alguien, yo lo puedo escuchar. Even though you don't see it, Aunque yo no pueda verlo, let your faith see it. deja que tu fe la pueda ver. With the rain, Con la lluvia, peace is being restored. la paz está siendo Know restaurada. that the anointing is here Sepa que la unción está aquí and the rain is here. y la lluvia está aquí. Position yourself to receive it. Posiciónate para tú poder recibirla. Last night the Lord told me Anoche el Señor me dijo that the Lord needs you to hear things in the spirit realm. que el Señor necesita escuchar las cosas en el mundo He espiritual. wants you to hear it. Él quiere que tú lo escuches. He wants you to feel it. Él quiere que tú lo And sientas. he wants
for you to see it in the supernatural, Y Él quiere que tú lo veas en lo sobrenatural, so you can see it manifest in the natural. para que tú puedas verlo manifestar en lo natural. Last night I clearly heard him Anoche yo claramente lo escuché because I went into prayer. porque yo fui a oración. And I heard the Lord saying Y yo escuché al Señor diciendo that if you walk up to the door, it's Que- going to open. que si tú caminas hacia la puerta va a ser abierta. All this time you thought that you had to wait for someone to open it for you. Todo ese tiempo tú pensaste que necesitabas esperar a alguien para que la abriera para ti. Or you thought you didn't have the strength to pull it or push it open. O tú tal vez creíste que no tenías las fuerzas para alarla o empujarla para que se abriera. But the door's going to open automatically. Pero la puerta se va a ser abierta automáticamente. Once you take a step closer, Aunque cuando tú te tomes un paso más adelante, you're going to be able to walk right through it. tú vas a poder atravesarla. Before you're able to see it, you An- need to hear it. Antes de que puedas verla, tienes que escucharla. Hear it with no evidence of it being there. Entonces escúchala sin evidencia de que está ahí. Hear it even though others can't. Escúchala aunque a otros no puedan. Hear it even though when it's chaotic. Escúchala aún cuando esté caótico. Hear it even though others think you're crazy. Escúchala aunque otros crean que estás loco. Tell somebody, I hear it. Dile a alguien, yo lo escucho. I hear it, I hear it, I hear Yo lo it. escucho, yo lo escucho, yo lo escucho. And you may be in the middle of a drought right Y tal now. vez estés en el medio de una sequía ahora You mismo. may not see any evidence of rain in the sky right now. Tal vez no puedas ver ninguna evidencia de lluvia en los cielos ahora mismo. Elijah didn't see it. Elías no lo vio, He heard it. él lo escuchó. And remember that the sound is your sign. Entonces recuerda que el sonido es tu señal And the rain is on the way. y la lluvia va en camino. Tell somebody, I hear it. Dile a alguien, lo escucho. I hear it, I hear it, I hear Lo it. escucho, yo lo escucho, yo lo It's escucho. the sound of the abundance of rain. Es el sonido de la abundancia de lluvia. Declare with me, I choose to believe that I hear it Declara conmigo, yo elijo creer que lo escucho and know that I will see it. y saber que lo veré. Amen. Amén. With that, I end my message. Con eso termino mi And I ask you to mensaje. please stand and pray with me. Y te pido que te pongas de pie y ores conmigo. Pray with me, pray with me, pray with Ora me. conmigo, ora conmigo, ora conmigo. Amen. Father God, I pray that with each raindrop, Padre, yo oro que con cada gota de lluvia, that with each vibration, que con cada vibración, I declare again that there's a clear image. yo declaro otra vez que hay una imagen clara, That there's a clear image of where God is leading us. que hay una imagen clara donde tú nos estás guiando. That there's a clear image of what you're doing in our lives. Hay una imagen clara de lo que tú estás haciendo en nuestras vidas. I decree and I declare Yo declaro y yo decreto that when we look up again, que cuando miremos otra vez hacia that arriba, we're able to look beyond que, what we see. que podamos ver aún más allá de lo que vemos, That we're able to look beyond what we feel. que podemos ver aún más allá de lo que sentimos. I pray that the abundance of rain is over our home. Yo oro que la abundancia de lluvia esté sobre nuestras I pray that casas. the abundance of rain is over our family. Yo oro que la abundancia de lluvia esté sobre nuestras familias. And I pray that the abundance of rain is over our health and our Y finances. yo oro que la abundancia de la lluvia esté sobre nuestra salud y nuestras finanzas. And declare with me, Y declara conmigo, I choose to believe that I hear. yo elijo creer que yo escucho. Again, declare with me, I choose to believe that I hear it. Otra vez declara conmigo, yo elijo creer que lo estoy escuchando And know that I will see y it. saber que lo veré. Amen. Amén. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Open the floodgates of heaven, let it rain, let it rain. Open the floodgates of heaven, let it rain, let it rain. Thank you, Lord. I don't know. I can't let this opportunity pass by. Yo no puedo permitir que esto pase. I don't know if there's anybody here Yo no sé si hay alguien aquí that probably knew the Lord and decided to leave Him tal vez que conoció al Señor y decidió dejarlo because you
weren't seeing what he was telling que you. tal vez porque tú no estabas viendo lo que Él te estaba diciendo. And he's calling you back home. Y Él te está llamando otra vez a casa. Or maybe you never knew a God like this. O tal vez nunca conociste a un Dios como Maybe you este. never knew a man like this Tal vez tú no conociste a un hombre como este, that loves you freely. que te ama And libremente. he's here today Y Él está aquí hoy to receive you with open arms. para recibirte con brazos abiertos. So if this is the first time or you're coming back to the Lord's feet, Y si esta es tu primera vez, tú estás regresando a los pies de Cristo. I would like you to just, if everyone can have their eyes closed, Si todos pueden tener sus ojos cerrados. and if you want to receive Jesus as your Lord and Y si Savior, tú quieres recibir a Jesús como tu Salvador, if you can just raise your hand si puedes simplemente levantar tu mano and we'll pray with you. y oramos contigo. Thank you, God. Gracias, Dios. Just know that He's always here. Sepa que Él siempre está aquí. Come back next week and give Him a try. Tú puedes venir la próxima semana y darle And like tratarlo Pastor otra always vez. says, Y como pastor siempre dice, we guarantee te garantizamos that you won't leave Him again. que tú no vas a dejarlo otra vez. Thank you, Lord. Gracias, Señor. Right. With that, it is offering time in New Dimension Church. Con eso es el tiempo de ofrenda en la iglesia Nueva Dimensión. If you are watching online, Si estás viendo nuestra transmisión en vivo, you can give via text tú puedes to 45777, Tú puedes dar a través de mensajes al 45777 or you can click on the link and follow the instructions. o puedes presionar el enlace y seguir las instrucciones. If you are here in person, Si estás aquí en persona, you can give to, through text to give tú puedes dar a través de mensajes de texto to 45777, al 45777 or you can give with cash and follow the instructions in the back. o puedes dar con efectivo y seguir las instrucciones atrás. Amen. Amén. Amen. As you're getting ready to give, Mientras estás alistándote para dar, I just want to make sure I also announce yo quiero estar segura de que yo también anuncie that you can support the kids ministry que tú puedes apoyar el Ministerio de los Niños, por favor, gracias. because VBS is coming. Porque la VBS, la escuela bíblica esa misma, VBS, una escuela de bíblica de verano. Okay. We're live. Because Vacation Bible School is coming in June. Porque nuestra escuela bíblica del verano viene en junio. And you can give via text. Y puedes dar a través de mensajes. And you're going to be typing ND, amount, and then kids, KIDS. Y tú puedes dar ND, espacio, el monto, y kids, KIDS. She's got to make sure she says that right because she's Sí, the leader of the kids tengo que ministry. decir eso She's porque soy el líder, ¿eh? All right, our goal was 500. Nuestra meta era 500, But I want to inform you that it's gone up to 700. pero quiero informarles que se ha puesto hasta So 700. the more you give, Pero lo que más tú das, mentiras, espera, son 1000 porque podemos dar aún más. yes. So we're bringing it up to, well, yes, she has $1,000 because we need that in the kids ministry. Exacto, necesitamos $1000 porque And you're going to be necesitamos. assisting with purchasing decorations and materials and snacks for the VBS. Y esto será puesto para dar decoraciones, meriendas y cualquier otra cosa que sea necesario So make sure para you ese give. momento. Y entonces asegúrate de que des. Muchísimas gracias. With that, raise your offering up Con- to the heavens. sin más preámbulos, alza tus ofrendas a los Thank cielos. you, Lord, for this seed. Gracias, Señor, por esa semilla. In Jesus' name, En amen. el nombre de Jesús, amén. Thank you, Lord. Gracias, Dios. Thank you for all those that gave and those that couldn't give. Gracias por aquellos que dieron y aquellos que tampoco pudieron dar. But we love you. Le Facebook, amamos, Facebook.